topo, te despertaste. Mira, mira, se cayó recién y me despertó. ¿Puedes creer? ¡Ay, qué casualidad! ¿Viste? ¿Por qué te reís? No sé. ¿Por qué te reís? ¿Vos por qué te reías? Porque me desperté. Y me despertó esto. Ah. ¿Puedes creer? Oh, yo quería seguir durmiendo. Chao, hasta luego. ¿No me traes un poquito de agua? ¿Qué qué? Un poquito de agua. ¿Ahora? Sí. No, pero tomá de la mi... Ay, no hay más. Por eso te desperté, Topo. No te voy a despertar en vano. Pero si yo había dejado... No, no, no. Vos dijiste que me despertaste. Te escuché recién. No puede ser, Muni. No puede ser porque yo estaba... Fuiste vos la que me tiraste el cosito, seguro. No. Topo, ya estás despierto. Por favor, un poquito de agua. Un poquito. Bueno, está bien. Está bien. Gracias. ¡Wow! Muni, ¿vos te diste cuenta? ¿Vos te diste cuenta alguna vez que el agua sirve para un montón de cosas? Por ejemplo, para bañarse. Claro. Para tomar. Y también para jugar. ¡Toma! ¡No, no! ¡Opa! Ayer aprendí en la escuela que el agua es buena para la vida. No me había dado cuenta, pero aparece por donde miras. Yo miro a los pececitos nadar tranquilos en la pecera. Los veo a mis abuelitos regar las plantas con regadera. El agua cayendo de una cascada, gotas de lluvia en mi ventana. El agua del mar que me hace soñar, en un barco voy a navegar. Cuando hace frío, ahí viven los osos polares, los esquimales y los pingüinos. Cuando sube la temperatura, la blanca nieve de las montañas desciende como agua pura en la hermosura de la mañana. El agua cayendo de una cascada, gotas de lluvia en mi ventana. El agua del mar que me hace soñar, en un barco voy a navegar. Cuando hace mucho calor, se convierte en vapor y ya sube. El cielo cambia de color porque se está llenando de nubes. Y luego desde las nubes, el agua como lluvia caerá. Hacia el mar podrá regresar y todo el ciclo vuelve a empezar. El agua cayendo de una cascada, gotas de lluvia en mi ventana. El agua del mar que me hace soñar, en un barco voy a navegar.